Чӑваш Енре ҫак кунсенче йӑлана кӗнӗ экономика форумӗ ӗҫлет. Чӑваш Ен трансформаци ятпа иртет вӑл. Ун хашакӗнче «Манӑн услам» центрта стратегипе ертӳлӗх чемпионачӗн регионти тапхӑрӗ иртрӗ. Кунта вӑтам тата пӗчӗк услампа тӑрӑшакан 22 команда хутшӑнчӗ. Цифра ҫине цифра, пурне те шута илмелле, компьютерпа тус пек пулса ӗҫлемелле. Ушкӑнсем ертӳлӗх отчетне хатӗрлеҫҫӗ. Пурне те виртуаллӑ компанин пӗр кӑтартӑвне панӑ. Командӑн стратегие ҫирӗплетсе пӗрлешӗве малалла аталанмалли майсем туса памалла. Хӗрӳ вӑхӑт пулни тӳрех курӑнать. Ахальтен мар кунта ҫӗнтерекенсем Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва кайӗҫ. Услама йӗркелесе ертсе пымалли тӗнче шайӗнчи Global Management Challenge чемпионат 41 ҫул иртет. Унта сахалтан та 40 ытла ҫӗршыв хутшӑнать. Раҫҫейре вара ӑна 2006-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта Раҫҫейӗн ушкӑнӗ тӑватӑ хутчен ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Чӑваш Енри тапхӑрта финала сакӑр команда тухрӗ.